sāpaiakha, zingkumva, any game khangareoli, Chingjaroi pāshili mathingasaksanei. Host pāshina, aja bench shirting eina hithāda ngaranmi kahai ringphānaiye. Khangatei apamliva tangpat eina haikhamina. Ashina cease paper hammi kahai chi. Ithumwui long pant kachungkha akhu tangkarok kahaina. Chieina zingkumva sāpaiakha cease paper mahammialu. Kachikathā ngalānaobing, ngavātir eina ngavairāda khaleibingwui vangla tokhak kahaila zangkahaina. Hipa hi khamachukmilu. Aja sāpaiakha, zingkumva, any game khangareoli, Chingjaroi pāshili mathingasaksanei. Khiwui vang khala jiakha, kakaho hi, ashina kakatom hi, Chingjaroi pāshili mathākhamei malei jidala. Sari charshi eina chayon khuiya thāda, ashina yuilala mayuilala katom theilāk eina katomda khalei chi mathāna phalunge. Chieina Chingjaroi hi ajakum football la volleyball la thiser haida ashiwui kashan charshi kahai chi theinailala matheithuwo. Chieina sāpaiakha Chingjaroi pāshili makathiya game akhali kasangmilāklone. Achi maleiakha, kakahowui competition la leisila. Chithākha Chingjaroi leihaire, Kalhang zang pampam. Kalhangla kakaho khamathāli zange chang. Shiruila khamathāli zange. Ta game hi thiserhaiakha, kahomi khavai mi malei chi, ngachak yanghaokida, chipa chila rectification, thāda mashung kakhuiya kasāda, chi iva sāngasakngai. Kala hi yaruiwui akhonna da, ika theikhuingasakngaiye. Kakhaneli, hila hāngngaiye, yaruina alung chili, stage chili, achingvak pamser, laga hili pamda khaleibingli, chā kasā, coffee, white coffee, black coffee, yaorāda khalei chi, achingvak pamda khalei audience ithumla mangaiyo. Khiwui vang himangli yaozat kaji khala, chiwui vang eina i achonthang chi wuk khananglākhao, mangailākhao, laga imang maningthu, kateila mangaihaoda, i ara atam kachida flask phungchinge. Khiwui vang,